hauv, dej toj siab, hauv ntxim laj siab kawg nkaus li. Qab kawg. Mus nte nplooj los peb cia haus seb. No mas yog dej toj siab dej cawm siav tiag tiag lauj no. Kuv qhia ib tug zus rau na. Tus no yog Hli tus mab tsu, thaum nws los yeej yug thiab. Tus no yog ua Koom Txoos. Koom Txoos tus tub nrog no, Hli tus tub uas Feeb yog tus no. No Tooj Lug tus ntxhais, tus Maiv Oo yog tus no. Tus no yog Koom Txoos tus Maiv Tiaj os. Cov no yog, no kuv cov tub no cov me nyuam xwb os, nej thaij rau nej pom, nej nyob tid nej pom cov no ces ib yog uas ob tug tub no ib tug yog Koom Txoos ib tug yog Hli. Nws me nkaus no tsis pom ne. Kuv twb hais tias yuav kom nws xa lus mas ib los nws tsaug li tod. Nws niam tom Hmoob Thoj ib tom Hmoob Thoj thiab, ib zaug los ntuas ntuas nws tias me tub, koj tsis txawj ua dab tsi los koj saib txiv ntawm lawv tej me tub me nyuam, koj saib lawv pab lawv tej me nyuam, lawv thiaj tau tes ua hauj lwm no los. Nws cia tias xwb nws yeej tsis txawj ib los rau nws niam nws ib li thiab, nws tsis txawj li os. Hais li no rau nkawd xwb, nkawd ho tsis tau ntau li na. Koj hais, koj hais tau no. Nim no kuv yuav los hais ob peb lo rau nej, ces txiv Liaj Xab neb ntxawm Liaj Xab nkawd los txog kuv tsev no, kuv zoo siab uas nkawd muab lub sij hawm muab ntoo nqi los saib peb, mas nkawd los txog rau hauv kuv lub tsev no lawm ces lub hnub no kuj zoo siab uas kuv yuav hais ob peb lo lus tuaj rau nej na, yog Nkias thiab uas Yim thiab Liab nej sawv daws, nej noj li cas nyob li cas lawm. Hais txog ntawm peb cov kwv tij sawv daws nyob txhua zog peb lub ntawm no, cov kwv tij uas nram Hmoob Xwb Ntees los li peb cov ntawm kev tshuam no peb puas nyob zoo dab tsi, muaj kev tshwj xeeb dab tsi, hais rau nej sawv daws cov nyob tim nej na, paub lawv los nrog kuv xyuas kuv no peb kuv yeej pom ntsej muag luag ntxwb ntxhi. Ces nim no nej ho pom peb cov duab cov TV no los nej kuj ho nco txog peb thiab. Peb cov nyob tim no los kuj tsis muaj chaw tshwj xeeb dab tsi, kev lag luam mus los rau Vias Cas Luam Hmoob Npas los kuj yooj yim na, tsis muaj chaw tshwj xeeb. Tam sim no peb ntawm no tej nom tswv tab tom tsim kho tej kev qhov txhia qhov chaw mus los yooj yim, tsis muaj kev tshwj xeeb dab tsi. Nej sawv daws nyob tim nej sib sib hlub thiab sib sib nthe na, thiab mloog li lawv cov ua niam ua txiv sawv daws lus hais, qhov twg los ho mus ntsib ntsib lawv thiab ho mloog mloog lawv hais thiab, tsis tas ntawd ho mus ntsib rau cov neej cov tsav txhua leej txhua tus, qhov twg tsis zoo los mus nrog luag sib tham thiab sib yoog thiab sib kawm ua mus rau txoj zoo na. Mas kuv muab lus me ntsis no los tuaj rau nej xwb, tseem me me los sawv daws muab ntaus nqi, tej qhov zoo yuav los yuav, tej qhov tsis zoo yuav los muab tso pov tseg tsis ua cas. Ntawm no ntxawm Nkias Thaiv thiab txiv Nkias Thaiv thiab cov me nyuam sawv daws, kuv yog nej niam hlob Koom Txoos no es no, no yuav los nej los ntawm Liaj Xab na, tiam sis kuv hu nws ua Mog no xwb na. Ces wb yog viv ncaus ces hu cas yog? Nws los tid los ces nws los thaij peb sawv daws, tsam nws los tim nej ces nej ho pom peb os, no yog wb lub tsev na. Cov me nyuam ub no puav leej yog wb cov, tus no yog ntxawm Mij nkawd tus, tus no thiab tus no thiab, tus nrad thiab tus no yog kuv tus, peb tug ntawm no, tus no yog niam hlob Tooj Lug nkawd tus na. Es cov no yog peb ib tse neeg nkaus xwb es kuv hais li no los rau neb, no peb nyob tim no los peb nco nej sawv daws es seb nyob nyob neb puas khoom los xyuas peb os. Es no, nej puas nyob qab noj qab nyob zoo lawm thiab? Peb nyob tim no los peb tseem puav leej noj qab nyob zoo thiab es peb tsis nco nej sawv daws seb nyob nyob seb nej puas tau los peb es no peb nyob tim no los peb tsis ua dab tsi thiab, peb mus tim xwb os, tias thiab tias neb hais hais neb tej kab xev ntau los peb hnov tag nrho no. Li no rau neb, peb hais rau nej sawv daws es seb thiab nkawd puas nyob rau nej os, nyob no los hais rau nkawd thiab peb los peb nyob tim no peb puav leej noj qab nyob zoo no na. Hais li no rau neb thiab seb neb puas tau. Tim Ntxwg Ntxoo Qaub xws li yog Dawb thiab lawv cov nyob tim Ntxoo Qaub lawv tuaj txog ntawm peb no lawv tuaj saib peb tab tom sib tham. Lub sij hawm no yog lub sij hawm tsaus ntuj lawm. Riam no tam sim no peb rau ntshiab riam no na. Tus hwj no zaum peb ua xaiv kab, yog hu ua xauv ceeb no, hu ua yog Ntxiag Tshaj tus txiaj huas. Koj xav hais los puav lus hais tau mas. Ces yog kuv tus me tub nruas kuv hais mus rau hais tias kuv tus tub ib tug nyab, yog kuv tuaj thaij qhov no mus rau kuv tus tub ib tug nyab no no. Es pom no yog kuv yog niam no, kuv yog nkawd niam. Es kuv xav xav kom nkawd pom kuv, peb cov niam txiv tub tuaj thaij ntawm kev tshuam no mus rau kuv tus tub ib tug nyab tim ub, es tus tub ib tug nyab no yog kuv no. Nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo as? Peb nyob zoo no. No yog los peb tuaj thau no video los tuaj rau koj xyuas na. Peb, kuv coj kuv niam, niam tais thiab yawm txiv lawv sawv daws tuaj ntawm no, thiab kuv tsev neeg, tag nrho kuv ob tug me nyuam thiab poj niam sawv daws peb tuaj thau duab thiab rau yawg nqa los rau nej cov niam tub saib os. Me ab Nkauj See lawv xav xav pom peb, peb txhob twm tuaj kom lawv pom peb, me ab Nkauj See. Me ab Nkauj See thiab me ab Nplias. Cov nyab, peb tuaj kom nej pom peb lawm. Pog lawv tuaj rau qhov no es kom cov me nyuam tuaj pom pog lawv ces zaum no yuav pom no. Peb tus niam tub yawm, ob tug, peb tus no ces yuav los, ob niag no ces yuav, tus no ces yuav coj los. Ho zaum no tus tub no mas hais li koj tias los kawm ntawv tau rau lub xyoo, rau lub xyoo tas no lawm, mas xyoo nce lub xyoo tshiab no tuaj mus mas yuav kawm txog xya lub xyoo mas yuav nce txog naj npawb rau hais no na, nce txog naj npawb rau hais li no. Tsuas thab kuam na lub no. Ok, muaj li rab mus xwm ib zoo li thaj, rab tsa ceeb cov neej cov tsav tsis zog, txiv ntxawm Tooj Xeeb rau peb cov kwv tij tag nrho tuaj noj si yos ua si ib hnub muaj xwb. Nej cov tub ntug rov nej qhov xam txog tias peb nyob teb chaws Nplog peb tseem muaj nti los ces los cuag peb sawv daws cov neeg rov qab thiab. Los nyob teb chaws Amelikas muaj nyiaj lawm los cuag peb teb chaws Nplog los muaj. Hnub no tij laug Zaj tau los xyuas peb, mas peb kuj tsis muaj tsi, peb kuj coj yawg tuaj yos ua si rau qhov zeb qhov tsua. Tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, peb tuaj noj ib pluag mov ua si rau qhov lub qhov tsua Thab Luam no na. Nej cov kwv tij yeej nyob tid zoo li tij Nkig Taiv os, tij Yim nej yeej paub zoo, nej yeej nyob lub teb chaws no, tij Foom nej sawv daws nej yeej paub.